Ya tabi bala peninga selamat betemu baru kitai au begulai enggau aku ba jerita tuai jerita Minggat Bujang Berani au ke diatu nya udah manggai ba tusun ti ke 12 au. Nya alai dah peninga kita udah mega ninga ke ba ujung tusun ke 11 nya tadi alai ke sida sebuat tu nya tadi ngetu nyangkai ke perau besai sida iya ba siti kerangan. Ba sungai besai uhh ke endur alai sida iya merau undur ngili mansang belalang nya dah. Laban ke deka ngintu dah uhh emparu tiga iku babi ulih sida sebuat ke numbuk. Lebuh maya bala babi ke chukup iya mayuh benung iya beraban raban nya tadi dep ninga besemerai ke ai sungai besai nya nyemerai ngelayang ke seberai tunga ke mua. Ari kiba sida iya dah maya sida ke ngundur ngili sungai nya maya nya. Au ba kerangan nya dia dah minggat tu tadi madah ke seduai dua madik ke besapit au ganai enggau guma nya ngasuh. Dua iku madik nya ngiga buluh ruas enggau ragai kayu ke sida sebuat lalu sida tiga au iya intau enggau naruk tu tadi meruti babi ke ulih sida iya nya. Nya alai dia dah seduai dua madik nya tadi pen lalu mupuk mega berengkah ngiga ragai kayu enggau ruas buluh. Tang meh peninga dah seninjak ga uhh ba tisi tebing nya semak sida nya tadi dah bisi pun kayu siti kayu ragai tumbang ba dia nyadi seduai madik nya tadi pen sama mansang mega ngelawa pun kayu ragai nya kiya. Dia deka anai tu tadi ngasuh adik iya guma nya ngulih ke kayu ragai nya dulu ke seduai iya. Nyadi iya tadi ku iya ngiga uhh ruas buluh ngili nebing sungai nya. Iya tadi penalu nyau mega da peninga kili nebing sungai nya ngiga buluh ruas. Nyadi jauh diri ga iya tu tadi dah ganai tu ke ngili nebing sungai nya begiga ke buluh ruas. Kira iya bisi kini dah peninga sebatang ruku pia. Nya baru iya tetemu ke pun buluh ruas ti bisi tumbuh ba siti nanga sungai mit. Au nyadi iya ke ngulih nya tadi maya ke ngulih buluh ruas ba pun nya tadi dah dia tepeda ke anak ular ke mesti tunjuk jari tadi benung lekat kidu kidu deka ngelepas kediri ari enselit ba siti urat kayu ba tisi iya nya dia. Nyadi uhh tudah ganai tu tadi lalu ngetas urat kayu nya laban ke deka ngelepaska anak ular nya deh. Nama agi deh lepas meh anak ular nya tadi peninga. Iya tadi anak ular nya lalu ngerantal ke ai sungai mit nya lalu nyelam ke dalam ai lalu nadai dipeda ganai nya agi. Meda anak ular ke udah nyelam dalam ai deh dia dah baru ganai tu nikal baru. Ngulih ke buluh ruas ke udah diperekas iya udah nya tadi uhh perekas buluh ruas nya disan iya, iya punya lalu mupuk ga ari endur nya. Lebuh baru beberapa singkang kini tudah ke ganai tu udah bejalai dia iya ninga munyi ai ti nyerih amat ba sungai besai nya. Munyi auh wong da peninga. Ninga ti ke munyi nya dia ganai tu tadi lalu belawa ngelawa tebing sungai nya. Datai ba dia ba tebing nya tadi dia dah tudah tuai lalu tegebang tekenyit iya da peninga. Lebuh iya maya nya tepeda ke utai ke besai amat. Iya ga panjai melintang ba sungai besai nya. Oh inya tak siku ular besai. Peninga maya nya dipeda uhh ganai ne. Nyadi ba pala ular nya tadi ne tak bisi tanduk nyau chuchuit baka jerungkang tapang tauka jerangku tapang. Nyadi ganai tu nemu iya da peninga nya meh ular dikumbai orang ular nabau. Meda pala nabau nya ke betanduk ne. Au, nya meh ke tuju diri tadi nurun belelang sigi digiga, sigi disambi meh diri tadi ke bidik lansik sereta benasip ngambi ke tau tetemu ke utai ke manah magang peninga. Dia deh ganai tu nama agi deh iya deh lalu. Merani kediri meh tu tadi dah nguji niti belakang nabau ke besai nya. Laban kenu ku ati ka ngulih ke tanduk nabau nya. Taja pia nemu nya sigi tusah ka diulih. Iya ne tadi datai iya peninga ba tanduk nya sereta lalu maut tanduk nabau nya. Nabau nya tadi bala nabau nya nyepi diri empu tanduk iya asai ke bisi orang temegai iya nulung kuda. Nya mengenai paut ba tanduk nya tadi pegai teguh ngaih ke jari tebeleka ne. Ga ke maya nya nabau nya terlalu naban ke nyelam ke dalam ai. Nyadi nabau nya tadi au kuda bejamah amat meh musin tubuh iya ba dalam ai nyadin tudah ganai tadi kapa ke nyebut da peninga nya jegam jengap. Betesintak ke ai ke bebuli nyadi. Nabau tu tadi nyau majak iya tadi dah. Au lah nabau tu da peninga musin ke tubuh iya ba dalam ai. Udah nya tadi dia ulah nabau nyagu kepala iya ke atas. Tak ko tudah ganai agi bedau iya peninga agi bedau bepegai enda tebeleka ganai tu tadi. Agi bedau megai ba tanduk iya ke baka jerungkang tapang. Taja pia jengap laban ke nyelam dalam ai. Udah nya tadi ne ke muas iya tadi ne ke baka nya tudah ular nabau nya. Kala nya mega dia da ular nabau tu lalu ngetik kepala iya jamah amat. Nya tudah ganai pegai ba tanduk nabau nya lalu ngetik ke tisi tebing. Lebuh ke iya tadi pangka terempas ke uhh ba tisi tebing ngandai lalu luput iya peninga. Maya ke luput nya meh semengat tudah ganai tu tadi betemu enggau siku apai tuai orang ba tebing sungai nya mega iya tu tadi ke betemu enggau apai tuai nya. Dia apai tuai nya lalu bejaku enggau iya. Amat berani dia anggat ne laban dia udah ngambi tanduk aku dia dah pengering dia nya tadi deka nambah ba ai. Tang meh lebuh maya ba tanah dia dah pengering dia nya tadi deka pulai baka asal. Tang taja pia deh anggat laban ti udah nulung ngelepaska aku maya ke aku ngeselit ba urat kayu. Baka ni kati pen penusah di maya di nya tadi ba tanah di sigi semampai bisi orang nulung. Nyadi laban di udah ngempu gagah aku dah anggat berengkah hari sehari tu di nya tadi enda tau sekali kali di munuh ular. Ku Bunsu Nabau nya madah ngagai Ganai tu tadi. Peda lalu lesap da peninga enda nyuna tanti ke nama tu tudah Ganai ke nyaut. Tudah Ganai pen nyu baka nama ga tudah tadi baka api ke udah padam tungkun ke baru dia da Ganai tu ke luput tadi ari ba tebing sungai nya pen lalu ngeleda. Lebuh ke enchelak ke mata ne tadi ngasai da peninga ba jari sepiak kanan ne tadi dia iya au ngasai ke utai bisi digenggam iya rap rat ne. Iya tadi ke megai utai nya angkat ke iya jari iya tadi ke atas teka meda. Nya iya tepeda ke tanduk nabau ke baka nyerungkai tapang tadi agi meruan genggam ba jari iya. Nyadi tanu nabau nya kenu ko dah tadi dah peninga tanu ulah nabau nya nyudah bebalai eh maya nya dah peninga. Nyudah bebalai nyadi nama nyadi mit. Semina kira ke mesai ulu duku aja meh mesai iya. Au jadi udah nya iya pen lalu nyelit ke tanu ulah nabau ne tadi ba bentar sirat iya udah ke nyelit ne tadi ganai pen lalu angkat iya bediri. Iya pen lalu mupuk ari ari endur nya sereta ngesan buluh ruas ke udah diperekas iya tadi. Beguai iya bejalai ngelawa adik iya guma ke benung iya nginsap duduk ba atas perekas kayu. Lebuh meda ka iya udah datai dia da guma pen lalu nyapa. Lama amat dek ucha wai nyau deka abis dah perekas aku ke dangkut aku tu. Jauh endur aku ke ngambi ruas tu tadi dah ucha iya. Nadai buluh semak endur tu. Pia deh ku Ganai tadi nyaut adik iya ke benung iya agi dedekus nginsap ba perekas buluh kayu ke diperekas iya empu. Au pia nai ngetu dulu meh tua ucha wai. Au nai ibuh pen tua ucha wai ngetu ngai ke bala lama nganti aku ngumbai ruas tu dah. Pia deh ku Ganai tu tadi nyaut adik iya. Ninga saut aka ke munyi nya dia deh ke uma pen nyu nagun kepala iya nya pen lalu angkat ga peninga besan ke perekas kayu entudi aka iya ke andai ke bejalai mansang ngagai bala seduai iya ke agi nganti berindu ke babi ke ulih sida iya. Au datai dah seduai iya ba bakih seduai iya tiga iko nya. Dia dah seduai iya meda babi tiga iko nya tadi. Nyu udah tembu peninga dah tembu ditunu sida tiga nya. Iya ke dipansuh ngena ruas nya tadi udah mega diletak. Iya ke disalai nya tadi udah mega dipangai atas para. Iya ke deka ditempa tunu nya udah mega mansau dah peninga. Nyadi isi babi ke pepat mit-mit tadi dipanduk begulai enggau asi ba dalam sampau nya. Nyadi utai nya tadi dikumbai orang tadi ujau. Kenu ko masuk amai makai ujau tu maya orang au enggau orang begiga ke babas. Nyadi aku tu enda kala ga ke meda ke nama utai dikumbai orang ujau tu da peninga. Au nya pulai ngagai uhh sida nya sebuat da peninga meda dua iko uhh semadi nya ke besapit nya udah datai intau pen lalu ngemai sida sebuat nya sama merarau tengah hari nya. Bah aram merarau dulu kitai nyau ngeramak bayak tu, ku iya. Ai bisi ngeramak dik bayak pia unggar nih nama aku nadai meda ga. Ku naru tadi nundi tudah intau ke munyi nya. Ninga naru tu tadi ke nundi intau ke munyi nya, nya meh minggat. Enggau dua iku semadi tadi pan lalu tuchum. Au nyadi sida sebuat pan sama merarau meh peninga tengah hari nya belauk ke tunu babi. Au udah ke tembu ne tadi uhh makai baka selama meh sida sebuat ne tadi nginsap dikena sida nasih nyawa ke baru udah badu makai. Au meh nya mega ganai pan lalu nusi ke cherita iya ga. Lebuh ke ngambi bulu ruas tadi ne sambil ne tadi iya lalu ngayan ke tanduk ular nabau ke baka uhh jerungkang tapang nya teh ngagai bala bakih inya dia. Jadi sida nya tadi pen sama bela megai mega tanduk ular nabau ke bebali nyadi mit ke mesai ulu duku nya. Nai manah amat ka tanduk nabau ulih ditu neh choi. Amat bidik enda gede. Pia ku naruk gaga iya dah meda siko ari bakih ne tadi bulih gagah tanduk nabau nya. Nasib meh nya kih enda disadang ke utai ke nyadi ne. Arap ke kitai sama bisi nasib meh ke manah maya ke beraban belelang ke menua orang pia da ko Ganai. Ninga jaku tudah Ganai ke munyi nya. Nya sida iya sebakih sama tuchum lantang ati. Au nya alai udah ke nginsap sebatang ruko dia dah minggat pelalu angkat neba buluh ruas. Udah ke iya tadi ke tembu uhh nyimpan nama nya kerat babi ba uhh dalam buluh tadi sida sebuat pan sama nyadih ka buluh nya ba uhh raran. Nyampau amat ga pansuh babi ke dipansuh sida iya ba kerangan nya dia da peninga. Lampang babi keda iya ne tadi disalai ba atas para ne ngambi uhh ketan da disimpan ke bekal ba rantau jalai. Au nyadi pandak kitai cherita da peninga udah dua hari dua malam sida sebuat ku da ngejang ari endur uhh nya dah undur ngili sungai besai. Ngenang ke ganai tu laban. Iya diatu ke nyudah bisi gagah tanduk nabau da peninga. Nya ke ngasuh perau besai sida nya tadi teberasai laju ari selama maya ke dikayuh. Au nyuna berasai ke ko bekayuh ne tadi sida sebuat pen datai rembus da menua orang. Nyadi mata panas meh nya nang udah setengan peninga ngalih ke lemai. Lebuh ke bekayuh nya. Ari jauh nya tadi sida iya bisi meda perau kayuh ne mayuh amat sangkai ba tebing sungai siti sepiak kanan ngili ne tadi. Ne mayuh amai perau enggau orang ba tisi tebing nyin tuai. Bah aram kitai kayuh jampat ka ngelawa orang ke ba tebing nyin ah pia ku Minggat. Sambil ke jari tadi nunjuk ngagai tisi tebing sepiak kanan ngili nya. Nya meh sida kenu ku tadi au sebuan tadi bekayuh meh tadi ngelawa perau kayuh bala mayuh ba tisi tepian sungai nya ke dipeda sida iya. Meda. Perau besai ne tadi undur ari ulu. Bala ke beperau kayuh maya nya lalu ngepai sida iya da peninga ngasuh sida nya ngetu. Udah ke sangkai ne tadi minggat lalu nanya iya nama gaga kita mayuh amai ba tisi tebing ditu aya. Nya meh kenu peda ku beketepah aja bala ke ba atas tebing tadi terjun ke ai da peninga. Bedau tanti ke aya nya ke nyaut minggat nya. Nai nulung kami anak nangkap apai tuai orang ke gila ba emperan nyin pia da ku aya nya nyaut. Sepengudah tadi ke meda bala iya nyu beketepa aja da muai diri empu terjun ke ai. Ninga iya ke madah sida iya munyi nya da minggat lalu nagun kepala. Ganai pemelu beruman nanchang ke perau iya. Udah nya minggat perlu ngasuh bakih dua iku uhh intau naruk ne ngabas ngagai emperan nya kin dah ba atas tebing nya. Neh alai seduai keh ngabas ke atas kin keh unggal. Bahau meh tuai. Aram meh tuai keh ngabas ke atas kin pia deh ko intau bau meh unggal ku naruk. Nyadi seduai dua nya pen lalu niki ke tebing ke atas tebing nya kin. Minggat enggau dua iku madi ke besapit tadi agi nganti ba perau dia. Datai dah ba atas tebing dia dah seduai dua nya meda siko petuai orang ke gila tadi nyubah ke jugam ku deh peninga ngerising ke ngeli ngagai seduai. Kitu meh seduai ti dua deh ka parai. Aku mumpung pala seduai deh ngena tu. Pia dah ko petuai ke gila nya dah peninga nyereta munyi nyawa iya. Nyakap intau enggau naru. Tok ku mata. Oh nya kuring. Oh ke mata petuai nya merening seduai iya. Tubuh petuai nya uma sia ga peninga tak besai diri rangka tubuh sereta kering. Nyadi kenu ku laban iya tu tadi dah udah makai pemali. Nya ku ngasuh iya tu tadi gila enggai meda orang. Pia dah ku ditu nya tadi dah peninga. Meda seduai iku ngansak semak ngagai iya dia dapih tuai nya tadi pen lalu minyau ku duku iya. Nya meh kayu ke semak nya dia tadi dah ke memesai lengan tadi nah meh putus taja iya. Ngena duku iya nya. Nibuh sebut dah peninga madah lengki peda putus beluntang ditajar iya. Meda apai tuai nya ke ngila diri ke baka nya dia da seduai dua ne tadi nya sama belang kecik ke kiba kanan nyilat nangi ke enggai kena pantap. Au pemuas nyepi enda ulih ditangkap seduai iya dia da intau tu tadi enggau naruk pan lalu surut ngelawa tebing sungai baru. Nya lapa seduai unggar enda ulih tangkap tu tuai mengah amat apai tuai orang nyin pia ku intau nyaut. Nya meh igat laban iya bisi megai duku nya kami enda ulih nangkap iya. Enti iya jelu mangah ulih kami besaup munuh iya tadi pia da ku siko pai tuai orang madah ngagai sida iya. Nulung kami nangkap madik aku nya meh anggat enti iya ulih ditangkap kitai. Bisi orang temu aku nya tadi nemu ngubat orang gila. Ku siko aya ke bisi dia nya tadi madah ngagai Minggat. Nai sapa nama madik ti ke gila nya dah aya. Ku Minggat nanya. Nama madik aku nya Bigau anggat orang ngangau ke nya tadi. Apai Sigah pia dek ku aya nya nyaut. Nyadi pengudah ke nemu apai uhh nama apai tuai orang ke gila nya tadi dia dah Minggat lalu nagun kepala iya. Ngena awak nya mega dia dia deka nguji ke batu semakau ke ulih iya sehari nya peninga. Kenu ku orang madah ke iya ba dalam mimpi udah meh mimpi batu nya. Batu nya meh ubat dikena bejaku pia kenu ku nya tadi. Nyadi sebedau ngatur chara batu nya kenu ku ditusuk ke dulu ngambi ke jaku kitai nya tadi bisa maya nyebut leka jaku. Au nya pulai baru ngagai Minggat dia iya lalu uhh bejaku enggau seduai iku madik ke besapit. Nah aram enggau aku seduai semadik ucha wai. Lalu bai selampang salai babi. Bahau meh tuai ku Ganai nyaut. Pengudah ke nyaut uhh jaku ke tuai sida iya Minggat tadi dia Ganai enggau madai iya pelalu bejalai entudi siko nya ari belakang. Udah ke datai ba emperan alai apai tuai ke gila nya tadi dah peninga dia dah sida meda apai tuai tadi benung niki puchuk pantu. Nya. Nya maya ke niki nya tadi dah belakang duku iya tadi nya diketup iya ngena ngeli dipanggum iya duku te niki ke atas puchuk pantu nya. Datai ba atas puchuk pantu nya tadi dah dia dah jari apai tuai nya tadi lalu ngerumbak upa pantu nya ngena kukut iya. Amat betekerup aja munyi duri pantu nya patah. Enda tama isi iya duri pantu nya peninga. Tau endar nya meh guyak guyak puchuk pantu nya digasak ka petuai orang ke gila nya. Taja pia nya tadi kisuk ne ngeringat ngeruyak puchuk pantu nya. Malik agi ngagai bala mayuh ke baruh nya meda iya. Nya iya tepeda ke sida tiga nya. Meda sida tiga nya tadi mansang ngelawa iya semak mimit dia pai tuai nya tadi pen lalu ngetu iya ngerumba upa pantu nya. Nyadi duku ke dipanggum nya tadi da pening pen lalu dipegai iya ngena jari. Nah kitu meh kita enti kita deka parai. Pupung ku pala kita nya lagi. Pia da ku iya. Nyu letar baru munyi jaku da pening nambai ke duku iya ngagai sida Minggat. Nai nama gaga dek aya Bigau? Sapa dek? Nama dek deka pantap aku ngena duku tu? Pia dek ku baru. Merak tudah Minggat. Aku tu deka nulung dek dah aya. Ngelaban orang ke deka ngelaban dek. Pia dek ku uhh Minggat. Inggar diri ga nyawa iya maya nya neh. Nyuut apai tuai rak ke gila ba puchuk pantu. Sapa dek? Aku tu aya. Iga ga deh ngelala aku. Aku tu meh ke nyabak enda nemu nurun ari puchuk kayu maya agi mit suba. Nasit deh bisi ngambi aku maya nya suba daya. Ingat deh. Enti enda pia daya, labuh aku ari puchuk kayu suba. Ku minggat nyaut ngemula ke petuai orang ke gila. Nama dek nya pia aba? Ngaku meh tu aya. Laban dek udah nulung aku suba nya aku datai kitu deka nulung dek. Ni orang ke deka ngelaban dek nya tadi aya aku nampar mua iya ngena tapa jari aku tu. Pia dek aku mingat. Ninga siku lelaki nya tadi au enggau bakih iya dua iku nya deka nulung iya. Didinga ku lalu ku lekah. Au petuai ke gila tadi ketawa. Gaga deh iya peninga. Udah rari sida tadi aba, ku iya udah ke ketawa tadi. Enti sida ina rari tadi putus tubuh sida iya pantap aku enda tu. Ku iya nambai ke duko iya ngagai Minggan. Au aya au nurun deh iya ditu kitai ngenan. Enti orang nya deka ngelaban dik lagi datai baru dah. Kami enggau dik nyamah sida iya, ku Minggan. Au ninga Minggan tadi enggau bakih nya dua iko deka nulung iya. Nya mapai tuai nya tadi pen lalu beguai mega iya nurun datai ba baruh au ulu duko nya tadi pen dipegai baru nangi amat dua iku semadi nya da peninga au guma enggau ganai tadi meda pai tuai nyu megai duko ba kinya deh. Bah kitu iya aram ngetu makai salai babi tu dulu kitai nganti orang datai baru lagi kitai nyamah sida iya peda deh pemesai buah lengan aku tu. Legi kami enggau dek besaup nampak remua sida ke baka tu. Pia aku minggat enggau nempap batang kayu tau semetap tempap minggat ne. Ninga kelekah munyi nyawa apai tuai nya ketawa da ninga. Ba maya nya mega dia da minggat tadi lalu nawis dua iku semadi nya ngasuh seduai duai nya surut mimit ke belakang ne. Lama amat aku enda betemu enggau dek aba. Nasit deh datai kitu nulung aku. Jai magang, orang ba menua kami tu besaup deka munuh aku. Au aya, aku tu tadi ingat amat aku ke pemanah deh suba. Nasit deh ngambi aku ke enda nemu nurun ari puchuk kayu. Nya aku deka nulung deh ngelaban orang ke jai ke diatu nya. Bedau nemu kitai tu kering sida iya aya. Peda deh pemesai ba lengan aku tu. Ai ibuh ngena duku pen alah meh sida iya. Pia deh ku Minggat. Au nampai ke ba lengan tadi au ngendar ke jari iya. Iya nya pen lalu ngendar ngeya ga ba lengan iya. Nya seduai tadi peda peninga sama lekah-lekah ketawa gaga. Tudah Minggat tadi lalu tetuju meh laban iya udah ulih manjuk ngumpan apai tuai orang nya. Meda apai tuai orang nya tadi nyau baka manuk sabung ke udah jinak. Minggat lalu nyuha ke lampang salai babi. Udah ke nyambut lampang salai babi ke disuwa Minggat tadi plok kenu apai tuai tadi. Nyu digam-digam. Nyu nguyas penguyas iya da peninga. Oh apai tuai nya tadi ke makai salai babi. Nyu melut-melut kenu ko leka mata tudah tuai. Bulu iya nyu bauh laban ke udah beminggu-minggu dah diau ba tanah nadai makai. Maya apai tuai nya ke nyung ngeringa makai salai babi nya tadi, Minggat pen lalu nyingkau duku ke dientak ke apai tuai nya ke tanah sebedau nya dah. Iya lalu melawik ke duku nya ke belakang ngasuh dua iku semadi nya ngambi iya. Udah ke ngambi duku nya dia dah dua iku semadi nya pen lalu nguji merekuh ke apai tuai nya ari belakang. Bala mayuh ke belalai enda jauh nya tadi pun sama bela pansut da peninga ari babas nulung dua iku semadi nya. Laban kelebuh nya da peninga apai tuai orang ke gila nya tadi nyu nadai duku agi nya alai sida tadi berani meh nadai nangi sida masung apai tuai nya udah nya. Nama rauh rauh meh munyi nyo apai tuai orang nya tadi deka ngelepas kediri laban ke bala mayuh besaup masung iya dia da apai tuai nya tadi nyu enda ulih iya kuda agi peninga. Udah nya orang nanchang apai tuai tadi ngena ribis tekalung semua sida ke bisi dia tadi sama rising rising gaga. Meda orang besaup ngesan apai tuai nya ari emperan ngelawa perau kayuh. Datai ba perau kayuh tadi dia apai tuai nya pen lalu digali ke sida iya ba dia. Nya meh agi bedau iya meda peninga rauh rauh. Nyo munyi nyawa iya bigau tadi minta orang muka tali ribis nya ke malut iya nya dikena orang nanchang iya kaki jari iya. Bala ke enggau nepan ba perau tadi pun enda ibuh ka petuai orang nya sida iya tadi majak beguai mupuk ari endur nya naban ka petuai ke gila nya pulai ke rumah panjai. Au nya alai bala pun bebai ke mupuk bah ra mupuk kitai adum bah au meh mupuk dulu meh kita legi kami nitih dudi pia da ku andum. Ke ari menua nya dep ninga nyaut bala iya. Udah perau sida iya serumah ke mupuk betangkan tangkan nunut kili baru anak bujang tuai rumah enda tadi ngelawa temuai lima iku ke dedegi ngemata ke perau kayuh bala sida iya mupuk. Marah mupuk kitai kaban enggau kami pulai ke rumah panjai. Au meh dom pia da ku Minga nyaut. Andom tadi tuchum ninga Minggat nya ke nunda orang ke ngangau ke dom. Nanyu seredah munyi tanya aku tu kaban nya sapa nama dek kaban ari ni penatai kita sebuat. Nadai nya salah nanya deh dom kitai ga bedau ngelala pangan diri nyadi kami tu dom enggai kami tu ditunsang ke dek nyu baka ketupang bungai lenga enggai kami dikalih ke dek baka ribis tali ema. Dek ke dulu nanya tadi meri awak ngagai dek meh dulu madah ke diri sapa pia ku mingga nyaut. Tetuchum ngagai anak bujang tuai rumah nya. Ninga Minggat ke munyi nya, Andum pen lalu tuchum, iya pen lalu madah ke nama diri enggau nama menua sida iya nyedia. Udah nemu nama menua orang bujang nya, dia dah baru Minggat tu tadi, sida Minggat tu besilih madah ke nama enggau menua diri empu. Udah ke bekelala enta diri peninga enggau pangan diri nya baru sida tadi nyebebai mupuk ari endur nya undur kili. Au kira iya udah tiga batang ruku kini mupuk tadi baru sida iya datai ba pemendai rumah panjai Nanga Banjang. Dinga kenu ku chepuh munyi nyawa bala rumah panjai nya dia ngerara perau kayuh mayuh datai ari ulu. Nya meh sida tadi meda perau kayuh ke siti nya bisi tajuk nangkan perau bala sida serumah. Nya ke ngasuh bala rumah panjai tadi gagit amat ati deka nemu sapa bagi temuai ke datai ari ulu nya. Aaa udah ke semua perau sangkai ba pemendai tadi da peninga baru semua sida iya niki au sertai. Bala ke besaup ngesan aya bigau tadi lalu dulu mupuk niti jalai pemendai. Nyadi udah nya tadi baru ditangkanka bala ke bukai. Minggat tu tadi enggau bala iya nangkan anak bujang tuai rumah nya. Datai dah sida tu tadi di tengah laman sida pan lalu betangkan niki tangga. Datai di ruai dia dah bala ke ngesan apai tuai orang ke gila nya tadi pan lalu ngemai uhh apai tuai nya tama ke bilik. Udah nya sida beguai ngangau ke orang berubat dikena ngubat aya bigau nya tadi. Lalu ngagai ruai aku dulu kitai tuai meri awak ngagai orang ke nemu berubat ngubat ke bilik. Pia da ku Andum, bau meh dom. Pia da ku Minggat. Nyadi sida sebuan tadi pan sama niti tanju entudi anak bujang tuai rumah nya tadi. Datai ba tanju sida. Iya, dia deh Andom tu ngemai Minggat enggau bala iya tama ke ruai. Lebuh ke meda anak seduai iya datai ngemai temuai lima iku, tuai rumah endah enggau bini iya tadi da peninga pen lalu ngelalu ke sida nya duduk. Udah sida iya duduk dah, dia da tuai rumah nya pen lalu nyurung ke sida iya baku sarang pinang enggau sarang insap. Alai dek indai dom nulung bala anak nganjung mak sida nya ke bilik. Narau meh apai dom. Alai seduai semadi nulung ibu nya nganjung mak kitai ke bilik ken ku Chawai. Ku Intau nelai Ganai. Nyadi Ganai pen lalu nagun kepala iya, iya nawis semadi iya guma ne ngemai siko nya nganjung mak sida iya ke bilik kin. Au nyadi dua iku semadi ke besapit ne tadi pen sama bela angkat nganjung mak sida iya. Entudi bini tuai rumah nya ke dalam bilik kin. Au datai da bilik besai dia da bini tuai rumah nya penalu ngangau ke anak dara iya dua iku ba atas adau. Ninga indai seduai ngangau ari bilik besai nyadi sayun enggau madik ke benama Sayan tu tadi ke benung betenun ba atas adau penalu beguai sedua dua nya nurun ari sadau. Nama utai ku dek indai? Ku seduai iya. Ninga nyawa indu dara dua iko nyarih mai nanya indai iya seduai iya dah. Anai enggau gumba pun sama bala malik ngagai tangga sadau. Nya meh maya nya da peninga maya mata bujang enggau mata dara ke besatu perening. Nya ibuh agi ketap ketap ke nungku tungkul ati dibai ati kelalu kesa besatu perening enggau pangan diri. Nya meh ngasuh bujang enggau dara tadi lalu tebelenga bayam pemajik enggau penyigat pangan diri. Mang nun anang laun seduai nepun langit. Bisi temuai kitai sereta enggau aka seduai diandum tadi. Pia da ku indai iya, nai au mih indai pia da ku Sayun nyaut. Nyadi udah ke nyaut indai seduai iya dia da Sayun enggau adik iya pen lalu engkunduk maya mansa indai seduai iya enggau temuai dua iku ke sama gamal nya. Nya meh kanai enggau guma sama sama bala tuchum. Maya indu dara ke mansa mua seduai iya. Nya mekah ba tisi dini anyin mak kita jang pia da ku ibu nya bini tuai rumah iya. Bau meh ibu pia da ku guma nya un. Udah ke nugong ke mak sida iya tadi ba tisi dinding dia da ganai enggau guma penyelu pansut ke ruai baru seduai iya da peninga. Nunga bala sida minggat ke benung iya berandau enggau bala ba ruai nya din. Nya meh. Endang ke sigi adat da peninga orang ba rumah panjai enti nya bisi temuai datai ngagai rumah panjai sida iya dia dah sida ti sama bela datai begelumu ba dia berandau enggau bala temuai. Au enda berasai kenu ku berandau enggau pangan diri ari penyu lemai sida penyu bebai mandi lemai ngagai pemandai Nanga Banjang. Bah aram meh mandi kitai unggal legi kitai betunga baru pia da ku Mundat au. Iya tadi ngemai bala temuai nya nurun mandai. Bau mih unggar, pia deka mingat nyaut tudah mundat nya tadi dah siku ari bala orang bujang rumah panjai nya. Udah ke mundat nya tadi enggau bala iya angkat dia da andum pen ngemai bala sida mingat tu sama enggau sida iya mandi lemai nya. Dinga nama chapuh mih munyi nyawa orang ba rumah panjai nya da peninga nurun mandi lemai. Datai dah sida nya tadi ba pemendai sida sebuat sama bala mandi nama richah meh rami meh munyi burung ke makai buah kara. Munyi nyawa orang ke mandi ba pendai nanga bajang lemai nya. Au nya alai udah tembu ke makai malam nya andum enggau temuai lima iku nya pen lalu pansut ke ruai. Peda ku dati ruai din pelik-pelik lampu. Ba genap tiap ruai rumah panjai maya nya, nya meh ku cherita da peninga mayuh macham utai dikenang enggau utai dikerandau sida sebuat ba ruai malam nya. Kati baka iya bigau ba setak din dom? Pia da ku Intau nanya Andum tadi. Nadai ngawa unggal udah diunsut orang ngena sakang ubat gila tadi. Ngetu iya nyurau rauh. Udah tinduk iya diatu. Pia da ko Andom nyaut Intau tadi. Pia da ko Andom nyaut Intau tadi. Manah meh enti munyi nya Andom. uhh arap ka aya nya nadai ngawa meh udah tu. Ku Naruk. Arap ke pia meh kih nasib kita bisi datai tadi enti enda pia tusah kami deka nangkap aya nya tadi. Au nya meh sigi adat kitai nulung pangan diri dom. Kitai bansa deka kering maya begulai, kitai deka lemi. Ti maya kitai nya kediri. Pia deka Minggat nyaut. Au ninga Minggat ke munyi nya dia dah terumai andan lalu tujum. Patut meh orang deka betuai ke ti laban ti nyu sempama baka badas sebuah lelemas maning tebing. Ku tuai rumah nya betelai dalam ati. Tuai rumah andah endang munyi mending ke redau anak bujang enggau temuai limai iku nya. Au nya alai da peninga uhh kitai. Kira ka debai diku ngetu ditu dulu au. Nyadi udah tu ila kitai nampung meh baru kujung ke agi ke ni kena nama enda randau sida iya udah tu ila ba uhh tusun ke udah nangkan tu lah kitai ninga. Nya aja dah peninga ari aku terima kasih uhh selamat beperindang.